¿Estás grabando? Ay, ya. ¿Cómo hago? Así. Más cerca. Su cara. Acá es donde aprieto. No haces nada, solamente enfoca nada más. Ahí. ¿Dónde? ¿Cómo? A su cara de... Ya lo hice. Ya, ahí. Ahí nomás queda. Con eso ¿Ya? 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 Que saque su mano. Casi lento. Hazte la dormida tú también para que ponga tu cara. Ay. Ponle la cara de con una niña camote así. ¿Así? ¿A los dos? Ahora de nuevo tu abuelo de nuevo. Esto fue mi falta. ¿Ah? No me das nada. Dale, Lima, dale. ¿Por qué no sale su cara? Sal, Alisa, sal.